sotava tu. Au na sereki, au na sereki ira na wekaqu era dokai au. Ena yaco, ena yaco ga ki Saioni na soqo oqo. Au na sega ni vakasuka, au na sega dina ni soro. Au na toso, toso tiko ga. Au na vosota, au na vosota na veika dredre au mai sotava tu. Au na sereki, au na sereki ira na wekaqu era dokai au. Ena yaco, ena yaco ga ki Saioni na soqo oqo. Au na sega ni vakasuka, au na sega dina ni soro. Au na toso, toso tiko ga. Au na toso, toso tiko ga. Au na toso, toso tiko ga. Au na toso. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia, na Botiboti kei Punjas, ena sala ni kaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM, na ikatolu ni wasewase ni noda veirai tiko ena matanavotu, na ivolamata, ena page ni se na droini veva ni Viti FM. Ena bogi ni siga Vakaraubuka, e kila qai bogi tale tu ni Vakaraubuka. O cei tale qai vakawelewele. Vaka ga era tuki tu na ivako ena loma ni vale. Ena noda qai ga ni vako sa da saga sara tu ga me da qai tale vei ira na noda itokani vakacakacaka, era na koro beka, se tu lai two bags beka ena kava bar, se tu laki two bags beka vei naita, se tu lai two bags beka vei momo. Ena yakavi tu ni Vakaraubuka, bogi tu ni veiyanuyanu. Ia, oqo na Botiboti, oqo sa qai aua ni noda veinanumi me yacova tiko yani na 10 na kaloko. Biuta tiko mai na nomu kere veimatai ena yakavi vinaka edai, eda na veinanumi tiko taumada, da vakavinavinaka mada vua na kabani vinaka o Punjas ni marautaka tiko ni ka90 ni yabaki ni nona veiqaravi ena noda vanua. Waqa ni Mosi sa kidavaki kemuni kina. Mai vei ratou na voqa kemuni ya. E, Ariata Sivo. Ni bula, ni bula vinaka naita. Okay, okay, taki, taki. Botiboti bogi kei iko na Viti FM. Baby Shark na nomuni veiqaravi, ni sa bula. E sa vinaka ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama o ni sema tiko mai ena yakavi edaidai ena Botiboti ena veitokoni vinaka na iPunjas, celebrating 90 years. Sa kidavaki kemuni tale ena yakavi edai. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Bula vinaka Seni Bua tale, ni bula vinaka qo ga i Narere. Sa dina, ni bula vinaka na vakatikotiko e Narere. Vo e sa kece sara vaka Narere na Vosai. O ni sema tiko mai na bogi nidai, sa kidavaki kemuni ena yakavi edai. Laisenia Dolo Tinaiuna, sa dina. Sio, Tamaiuna. Vosa oti au, Laisenia Dolo Tamaiuna. Bula re. Isa, Varatu Irara, bula tale, bula tale Varatu Irara. Loga ni Masi, yadra vinaka, vakarorogo tu yani e Rakiraki. Sa dina. Rosi Damu, ni sa bula vinaka qo ga i Labasa, Mani Road. Bula vinaka, Josephine Parera, bula vinaka qo ga Australia. Isa, Alfereti Samuela kei Livia na Iboti, drau bula, drau bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na Botiboti ena bogi vinaka edai. Isireli Lesu mai Merika, ni bula vinaka qo ga e Salia na Yaua. Isa, kena qara sere qo me qai vote ga kina era lewe ni koro e ni otela na, sa dina. Vani Koroi, bula vinaka sere tarava, ka tarava qori, me votai tiko vei keitou na gunu titi ga qo e Nabauto Government Quarters. Nau Dikoro, Jackson, Osea, Saki kei Joshua. Sa dina, dau na vanua qo Nabauto, au sa qai rogoca vakadua, noqu bula. Dou bula, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Nabauto Government Quarters. Jone Tani Tawake, bula maleka, bula vinaka. Ariata Sivo, bula vinaka naita. Isa, Miliana Sobo i Vale, bula vinaka, totoka na veiqaravi, kerea ga na sere qori me qai votai ga vei iratou na lewe ni koro e Wainimala, Miliana ga qo e Nadi. Sa dina, bula vinaka Miliana, vakavinavinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Liti Sese na Baravi, bula vinaka, na Vuloa ga qo e Bureta, kei, isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena bogi vinaka edaidai. Bula vinaka Aselika Sese Damuni. Bula vinaka, kerea ga na sere qori me qai votai ga vei iratou na soso yaqona tiko ga ni qo, o Reverend Samuel Sese, Samuel Vesi, kei Caroline Vesi, vakabibi ga vei koya e veivotai tiko ga ni qo. Sa dina, ni bula vinaka Rajini Talatala, ni vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai. Bula vinaka Alomita Ma, vakarorogo sara tiko mai i Sydney. Sa dina. Zack Phoenix, bula vinaka Baby Shark, qo ga i Malake. Isa, dou bula vinaka na wekaqu mai Malake, o ni sema tiko mai ena bogi vinaka edai. Omi Duana, kerea ga me votai na sere tarava qori, me votai vei John Waqa kei Bel Lina, qo ga i Makita na Rere. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Ia, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena aua ni veiqaravi qo. Dou tiko vanua laki, ia, sema tiko mai kina. Ia ni dodomo qo, o sa tiko qo, sa iko ga au qara. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena aua ni veiqaravi qo, dou tiko vanua cava qo ni ki sema tiko mai kina. Ia, oti noda veidredrevaki, noda vakarorogo sere, veinanumi tiko ena bogi vinaka edaidai. Botiboti na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years, ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.0 na FM, bogi kei iko. Na noda veiqaravi Baby Shark me yacova tiko yani na 12 na kaloko. Ei, Adi Bula. Domo na tovo qo sa na kula domo ni tagiyawa. Ni sa nanumi kece sara kina sema tiko mai ena muaira ni noda vanua. Mai na Voliku. Ni bula, ni bula vinaka. E sa vinaka, ni bula, ni bula tale, na sa qai sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo, na nomu tiko turaga kei na marama, na veiqaravi qo ena laki cava tiko ga na 10 na kaloko, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani na noda veiraici tiko ena matanavotu, 10 na kaloko sa na mai, isa, sa na cegu toka na noda veinanumi ena sere ena bogi edaidai, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, sa, isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. 10 na kaloko sa da na yawa ni noda veinanumi se na vakasavuba. ena bogi ni siga Vakaraubuka edaidai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo, bula vinaka, bula vinaka, isa, Peci Rabiau. Cola vina sema tiko yani qo e Lautoka, sere tarava me qai vote ga vei na timi ni Kadavu, vei Raceva, o Sipa Alumita, o Mister John Tani, o Master Semi, Alumita Racheli, o Koni, kei Timaleti, isa sa dou bula vinaka na veitokani tiko mai Lautoka. Ena yakavi edai. Isei Dela Saunibua. Bula vinaka qo ga i Vomo Street, ga i Lautoka, vote ga vei keitou na soso yaqona tiko qo, o Savinetha, o Pela, o Dreu, o Josh kei Alevenia, kei Momo Tamai Udi, Vunito Navala, kei ira kece na koro mai Navala, mai Ba. Lusi Roko Marama, vinaka na veiqaravi, sa goni vinaka tu yani. Milika Saukilagi, cola vina, vinaka nomu tokani qo, Naceva, Tavuki, Kadavu. Sa dina, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai Naceva, mai Tavuki, mai Kadavu. Ni bula vinaka tale na wekaqu, na turaga marama naita, mai na yasana vakaturaga o Kadavu. Ena yakavi edaidai. Ariata Sivo Sonia, kerea na sere tarava qori, qai veivotai vei ira na tabana ni veiqaravi ni Liga ni Lawa. Ena veiyasai Viti, vakabibi ga vei iratou na tiko mai Nasova. Sa dina, dou bula vinaka na vakarorogo dou sema tiko mai, mai Nasova, ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu vei kemuni kece sara, dui vanua ni laki sema tiko mai kina, mai vanua tani, isa. Dua ka ira na wekada mai vanua tani, o era sema tiko mai na bogi edaidai. Vakabula tiko vei Asinaca Tinai Fi. Bula vinaka, sema tiko yani qo e Kaloko Levu. Ni bula vinaka na sema tiko mai loma ni koro vakaturaga mai Kaloko Levu. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Namaka tiko mai turaga kei na marama, na 10 na kaloko na iyau ni noda vakasavuba, ka sa na mai cava tale tiko ga kina na botiboti. Ena bogi vinaka edai, namaka tiko mai na siga Moniti, na nomu botiboti. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, vinaka vakalevu Punjas. Na nomu nanumi keimami saka tiko ena vuku saka tiko na neimami veirai ena matanavotu ena bogi vinaka edai. Sa vo tiko vei keda e 9 na miniti me laki 10 na kaloko. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na dau vakatudaliga mai, sema mai ena Facebook page ni Viti FM, ka vaka tale ga kina na noda retio e vale, na loma ni motoka, loma ni basi, loma ni minibus, mai vavalagi. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Alaniata Roba Tibici. Bula vinaka qo ga i British American Tobacco. Sa dina, sa vola sara mai Brisbane. British Tobacco, mai qo mai Nabua. Vei kemudou kece sara tabana ni yadra na Secure Guard. Sa dina. Elizabeth Julia Simpson, bula vinaka mai Basala Estate e Vatukoula. Sa dina, dou bula vinaka na wekada ni sema tiko mai Vatukoula. Ni mataka tale na sotasota levu ni Skipper Cup. Na veirara kece sara na noda vanua, osodrigi na veidaqai e dau lai tokoni ira na cauravou ena vuku ni sotasota levu ni Skipper Cup. E sa na mai cava tale toka i ke na noda iyau ni veiqaravi ena botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas. Namaka mai na nomu vakasavuba ena 10 na kaloko, sa da na veinanumi tiko kina ena sere, sema tiko mai ena sala ni kaburaki na Viti FM. Vakoto tiko mai na nomu kerekere ena Viti FM page. Biuta mai na neitou Messenger ni Viti FM page me rawa ni laurai saka kina na nomuni veinanumi ena bogi vinaka edaidai.